Diphu rongsopi pen Jaipong ahavar an biker auto kepachejeng pen APHLC candidate J.I. Kathar aphan kedeng. Lakha pharo isi ra nerkep Bokajan LAC BJP Election Management Committee asai hem akimi candidate sarideng pen Bokajan along kangpu. MLA candidates Roton Engti pen pherangke amei kangni. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Therepo niphai 25 arni Diphu rongsopi Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along pen Langhin constituency kaparlo Jaipong ahavar along an biker lapen auto rickshaw tovar suding pachejeng ponsi APHLC lapen Congress Alliance Party candidate J.I. Kathar aphan kangthum karni asai pedo ponlo. Assam Legislative Assembly 2026 apharman kili kepado ponji along lakha pharo isi ra kep Diphu LAC pen APHLC candidate J.I. Kathar aphan Diphu LAC arat atum ongdung avote pen kepahai ponji aphan kangthum karni asai deng ponlo. APHLC candidate J.I. Kathar aphan kangthum karni kepado pon ahut APHLC candidate J.I. Kathar haidet lote Diphu LA arat aphan kam keklem piji aning kehang alam kaningje alamthe arju pon sinang. Alliance Party long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Congress I long live! Long live, long live! Congress I long live! Long live, long live! Congress I Itum Assam angbong opposition political parties krepho lapen Congress APHLC nelitum chelangpetsi la BJP, BJP any political party pusi asonte ilitum ning oi-e. Seta alanglitum ke monit abirudhe si keklem. Monit atum aphan kapiduk, monit atum aphan sakor kevi, laso akam sakor ta kali, slave pu abang. Ban pu Karbi alam abang ke, ban si ke-en akam si alanglitum kabor-i. Lapen ajok, ilitum Karbi Anglong ke mastor akam ta pipedet khangjanglo. Lapen ason kaprek akam ta pipedet khangjanglo, government asakori ke. Lapen alanglitum government sakori pi pen chiklo ejon suri phlikep longji, hala suri phlikep pipesi kapidukji aphan, aba adon tin aphan Orunodoi pusi suri isi ra pharo hini ra phokep abang si kipithu. Alanglitum suri phlikep kelong athai, suri isi ra pharo hini ra phlikep, pharo hini ra phokep abang si alanglitum kipithu. La abang ke la suri isi ra pharo hini ra phokep kipi ke laso poisa ke lake ari kekok aphan chot. Ari pine lo pen kipu. Kopine ari le, rosi pu abang kali. Seta lo pen lapen economic anatthu pen alanglitum aphan kapiduk ra kekok ring kekok krei aphan si lake keklem. Lapen la Orunodoi lapen ason ason jerso jerso pichom titi la, Lakhpati Baideo tu ha tangho laheihui alam ke lake monit atum aphan ari kok krei pen BJP along kapedover alanglitum aphan kapijut mot longji aphan si lake aso laso a-scheme ke. Suri isi ra pharo hini ra phokep apar ta long nangji pu ante kopi apotsi labour akam ta kepipedet athe, kopi apotsi government asakori ta kepipedet athe. Anke halatum abang ke ilitum a-CEM ke ilitum jok ta chinilo, ningve isi hor kejunsi ebong suri throksi kep ra pho ebong ahor suri throksi kep ra pho ahor si aningve vang ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai ke kejun thu. Lapen amethang ahem kuti phli bak kakhoros pen kekim ahem piphuk daksi ako kuti pharo hini a ahem si ako kekim thu. Alangli ke kelongtang, kedotang anta ako akele thupiklo alangliphan abang ke. Non ante, hala kuti 200 ahem si ekimlo ke dei. Ane konat apoisa penlo alangli kekimpo. Non arideng ta kuti ko-an bo ha kedo? 2 crore, kuti 2 vet kedo. Ante kosi kuti 2 ra pharo, kuti 2 sose apoisa, kuti 200 sose ahem kosi kim unpo. La-ante sorkar, government atum, public atum apoisa pen loksi, kachonghu pen loksi alangli hem kekim. Amen laso kachonghu pensi BJP sorkar atum, RSS atum alangliphan kokhetlo. Ilitum ke haiji pu chinisi hem, non itum keklemlo, lapen itum haiji athema public kedo-an ta alanglitum chechak un-edetlo non ke. La BJP RSS atum ka-oinyai ape pen alanglitum chechak un-e public atum. Lasi non ke itum APHLC Congress nelitum alliance alongsi. 110 Diphu LAC pen ilitum asar alliance ticket lo, APHLC pen lo, J.I. Kathar aphansi jongpon pensi pini abangke kechengsi alangli nomination tang-er jat-etlo pusi kechengsi road show mate public along mate kachepaklang laso abang itum pangchengponlo. Dak Diphu Govt Boys pen itum mena an akelo damji. Un an ke nelitum pale pon tik ke tik ke. Lasi pini dak abangke mesenlo pusi theklong, rat atum nangchetodun. Gari do-an ta vang-etlo pini, Diphu gari do-an ta vang-etlo, lapen petrol pump hum ban ma do ta jangkreng lap. Lasi isi angtheklo lata. Lapen itum mesenpo pusi itum mathaponlo. Lapen neli ke Amri 112 Legislative Assembly pensi neliphan tame India Alliance lo, APHLC pen nangjongponsi neli tame alliance ticket pen hadak chepatedunpo. Lasi nelitum klemponpo. Non amat haladak ke mesen. Athema ilitum theklonglo BJP a-candidate kipi ke lake BJP talipin aphansi pekdetlo. Inut medical operation klem jongjong abang pu aphansi nepchetsi laphansi BJP a-ticket lo pu hoklo. Lasi haladak BJP klem abang atum anta aning ingsamsedetlo. Athema election mate electoral politics along vang-ik lote one night show kali lake. Long preparation nangji, rongbot, rongso, rong-op damji, rat atum kesung chinine, ejat lahai chini-et pensi ap chini lalo. Lasi nelitum alliance pen mesen pen chepai pon. Aphansi nelitum hodai koklo, non nelitum alliance kedo ta APHLC aning hang kali, Congress aning kehang kali. Rat atum aning kehang pensi political party anta ideology chipikoksi, one agenda just to defeat the BJP pusi nelitum chetonglo, rat atum alamsi arjulo, rat atumsi itum anang pahai. Ongdung a-vote pen nelitum haivek. Dak nelitum aphan labangso nangkarju apot. Pini arni nelitum dak Phuloni ahavar alam abang ke lapu-anlo. Ladak Congress pen, APHLC India Alliance pen alam aphuthak pen pini do-an a-Karbi arat ta pini nangchetodunlo lapen la-an sose nangkedunji atum dopiklang. Sitame labangso gari sitang ke ajo ma jangthu data isumana adim jangthu ta ave. Lapuson aphuthaksi prai atum nangkedundesi ke-ong lang. Sitame ladak nelitum Phuloni abang ke dak India Alliance atum abang ke ladak abang ke mepik, performance mepik pusi nelitum rat ke longlo. Lapen ke non kevangji tarik 9 arni abang ke nelitum angthek kelongpo, Phuloni pen ke ongdung a-vote pen ke la India Alliance aphansi ipo, pahaipo. Lasonsi rat atum alam tak ipilo lapen nangchondunlo. Nangtum Phuloni ahavar arlo kadokave PS ko-an do? Nelitum 28. Ladak 28 PS do. Lapu hadi Bengaluru area, lapu hadi atta do. Lapen lapu nelitum lapu 20 do. Total 28. La 28 angbong pen voter than aphai do? Voters 21,000. 21,000. Labangso angbong pen nangtum aning kethe do ma hala Bengali atum pen la nangtum India Alliance along vote nangkedunji? Oh, Bengali atum ta nelitum aphan lam tak nangchipilo. Alanglitum abang ke BJP along ningkan 10 lo kedotang. Lapen latum abang pen ke alangtum abang ke chau abang ke protishruti. Labangso along nangpipo, laso nangpipo, protishruti pen bahira ke latum aphan aya ta ave thu, kempipe. Lasi non abang ke latum ta Congress Alliance, India Alliance alongsi vote nangpipo. Jisi party along nangli kopi arpu lapen nangli men chephan ke? Neli men ke Dilip Terang, neli dak Phuloni alongsi dolo, lapen ke neli abang active Congress members asonlo. There niphai 25 arni anerlo porphai 12 malom Bokajan along lakha pharo isi ra nerkep Bokajan LAC BJP Election Management Committee asai hem kimi BJP candidate Surjya Rongphar arideng pen kangpupon. Jaimek ateng BJP lama pangjarponsi sai hem kimi arlo abarim EM Jivan Chandra Pathak pen mei chariponsi Bokajan LAC apharman BJP pen kachetoidun Surjya Rongphar rat aphan vote kehang alamthe heihui lapen non kevangji kilik ahut BJP aphan ongdung pen kepahaiponji alam jaipon. Mei along EM Madhurya Dhekial Phukan, MAC Sorbon Kumar Telenga, Board Chairman Philip Teron, Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey, Bokajan VDC Chairman Sonaram Singnar anparta BJP klembangphu bangphi lapen manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Adunthu non kevangji MLA elections ingtangkring lapen dode sangse klemdamponsi ongdung avotes pen kepahaipon thekji aphan kachetongdun arat do-an aphan chethan chemumpon. Anparta kachetong arat atum pen candidate Surjya Rongphar aphan ning kangsam pen Karbi poho pen karchopon sitame thekponlong. কিয়নো এই 3 তাৰিখ, 3টা বজাৰ পৰা লৈ তোমাৰ আমাৰ মাত্ৰ 12-13 দিন সিমানহে আছে। তাৰে মাজত আমাৰ CM তেখেতৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চি ৰেলী, CM-ৰ টুৰ প্ৰগ্ৰাম আছে দুদিন, সেইটো আমাৰ চবেই তাত ইনভলভ হৈ থাকিব লাগে। তাৰপিছত আহি আকৌ আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ ৰেলী, যিহেতু 30 তাৰিখ বুলি কৈছিলে, আকৌ সলনি হৈ 29 তাৰিখত হ'ব। তো এই গোটেইখিনি এৰেঞ্জমেণ্ট কৰাৰ পৰা মানুহ বা গাড়ী যোগাৰ কৰি পেণ্ডেল বনোৱা, সেইটোৰ পৰা আমাৰ গোটেই মেনেজমেণ্ট কমিটি লাগি যাব। তো এই গোটেইখিনি কাম আমি কেম্পেইনটো অভাৰঅল কেম্পেইনে হ'ব, কিন্তু মাইক্ৰ' লেভেল কেম্পেইনটো চৌবিশ হোৱা নিচিনাই হ'ব, কিয়নো মানুহ লৈ অহা বা ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। ইয়াত বহুত মানে এটা কঠিন এটা হেৰি হৈছে, আমি মানুহ অনা নিয়া গাড়ী পোৱা বহুত কষ্ট হৈছে, কিয়নো কষ্ট মানে গাড়ীয়ে নাই। য'ত নেকি অল আছামত মানে গাড়ী পোৱা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো নাই, আমি গোলাঘাট যোৰহাটৰ পৰা নাই, এতিয়া সেইটো নোপোৱা হৈ গ'ল। বা ইভেন কেম্পেইন আৰম্ভ। Lakha pharo isi ra nerkep Bokajan LAC Congress MLA candidate Roton Ingti pen pherangke amei kangni. Sonsi alangli pen kaningjepon ateng ke non kevangji MLA election 2026 ke BJP atum kerem par-e pratji pusi pherangke atum karju ahut klardak pen thanpon. Pinpur me BJP Ratchari Asong ke Karbi Anglong alongle phelang kejor pen kaprek thangta thekthe. Lapen ador keso ahor kejun rat akhi kepanahok lapen rat akhi pen ador keso ahemsi kachikim. Lapen contractor atum aphan bill pipe sakuri kejorsi patherong tangte ilitum kidukdet arat kabor-i kirsan pen osomar aphan lo kepacharli sakuri kehang alongsi chingtonkok titilo. Lasi laheihui kiduk kesung pen chepajok nangji le pute neliphan mate Congress I aphan votes pisi pahaivek nangpo pusi pherangke amei along pen lakha pharo isi ra nerkep Bokajan LAC arat aphan chiningripon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. 2026 election abangke election puchot kali, labangke isi a changes, jitu all Assam sitame kipu hedi, notun bor ohom pu. Lason ta thaksi non akimi a Karbi Anglong, netum lason keselam mate kithiki aphansi dambomlo. Athema BJP jitu ke-ahon ahut kadokave rat atum theklonglo, kesung keboi kadokave chechak nang. Congress adin ahut ason sorkar dolo, ASDC adin ahut ta dolo. Sita halaso ahut ke je sorkar kechari atum, council kangni prong atum, mate CM atum amethang jongjong kadokave kam jam pirthe kecherai-et pu kave. Lapen sakuri bakuri pirthe pu ASDC adin ahut punon, Congress adin ahut punon, tangka poisa pen kenam kejor nang pu ave. Arnisi hat tame isi jitu meeting along Tuliram Ronghang kaningje, sakuri bakuri netum kadokave kevang arni free piji. Poisa nepin pen pu kaningje ke lake isi ingnek meme alam lo. Tamane kedamtang adin an abangke la ningkan 12 ke tangka poisa pen loksi kejorlo, ladak proman klanglo. Lapen lake kai sitame netum press media pen ta thanderlo. Je riso ejang atum lo kecharli ke, je konat pensi keduk det atum sakuri bakuri kechonam unji ma. Lapen itum Karbi Anglong along abangke ASDC ahut ave, Congress ahut ave. Non BJP vangdet pen abangke corporate pu amen pen longle phelang kejor. Lapen non jitu kepa survey kekuri ha Tarapung Borpung pen danglok, ladak Siloni pen danglok, ha Koilamati anat pen, uranium pen danglok, platinum pen danglok, rare earth element pen danglok. Kadokave non survey kurilo, report by 2026, 27 long-et nai. Ta mane Tuliram Ronghang je lahai alongle phelang corporate aphan amso sisi kipiji. Lasi itum abangke APHLC pen chelang rapet si politics non kepathu Karbi Anglong arat aphan kepasung se pinji aphan. Je aphrang ke APHLC aphan si piji ma ASDC aphan si, je, kikoi, APHLC aphan si piji ma, ma Congress aphan si piji ma. Non bai Karbi Anglong arat aphan je chokdak mate kekengset atovar si kipilo, nanglitum matha chepasung nangne, je APHLC pen Congress chethaklo pulote haihedet di pu alam masi avelo non abangke. Non abangke dorapetlo, laso apotsi haivekpo, nanglitum jongsi nangchetongdun pulote, Karbi Anglong arat jongsi je kevangji arni longle phelang lapen kam jam sakuri bakuri lapen concept of Sixth Schedule akaita je laso kereng nangji ahokpet halaso Sixth Schedule concept abang je dovet nai, thakvet nai, methang a-right an chelong nai pulote, lake ekmatro non APHLC pen Congress ahin pensi protect unchotpo. Lapen pi apotlo non rat atum vote kipiji ke? Himanta Biswa Sarma masi ningje daklo, netum jongsi power vanglo pote apak tame nangrakhi un-e. Netum ke UCC vanvekpo. UCC pulote pilo, longle phelang kadokave netum ma jitu akhei along kadokave niyom niti anta kepavirji kepaveji aphan seta netum keklem. Laso apotsi laso BJP aphan ke aling pen seta pavevek nangpo, an-e pulote rat akesung ke la-an sose si bahipo. Non la ingno rong rup along hadharon chek amethang kecho-e, amethang ahem kecho-e akhiti anta kopilo ma non kepacheplang kalang tu. Je non abang ke lapu, kikoi, Kheroni punon, lap circle punon, Diphu circle punon, Silonijan circle punon, lahai kadokave a-circle along an tame kopilo ma along tin tame syndicate mate mohordar bikrai. Halata 25 lakhs an atangka pisi amohor ke along. Non abang nangli hem achek truck kelutlo pote la council pen jitu kepathik tang aron, jitu rat aphan chine aron abang ke kopilo ma a-receipt nangkatipo, latum abang ke kipi nanglo lake. Langjoroi langjeng pirthe avepinlo non Karbi Anglong along. Konatlo kedo lang. Siloni, Silveta pirthe pajutkoklo, Kalioni pajutkoklo, Daihuri pajutkoklo, lapu jitu Deithor aroi pajutkoklo, ladak jitu Deopani aroi makhata, sangti pirthe, habit sangti kiphur, arlong kiphur, inglong kiphur, lahai kadokave pi avepinlo, forest anta avepinlo non. Laso forest alongsi kevirlo pulote itum abang ke ladak abang ke environment kedam atovar na. Non lason tovar bonai-etlo, non langdamlo pulote mo pen nangthan-iklo je, hala punat ke Borpung Tarapung ke rare earth element mokha do-o, hala punat jitu longle arlo phur pen pini ahormu doji, non tovar kebonai pen abang ke lake kadokave itum ahom porti hedi kepavirpo lake. Lapen laso atovar mokha kebonai sitame latum dak credit en thai. Borpung Tarapung asor punon, Karbi Anglong rat punon, la hilik ke-ot asong atum atangka poisa MOH, jitu a-package, special package, lahai hedi, lahai atangka poisa si keklem-i lake. Rat atum halaso ahut kechechakdun, avi aphi kebudun nang ajoine si halahai tangka poisa non kevang si latum ke matu chodengdun lokchot. Kesung ke halaso ta rat atum a-contribution, rat atum longvek nai. Office tame laso BJP a-government kevang pen ke monit atum aphan sustainable livelihood hedi, economic independent kepaveji poto re. Contract a-bill pipe, dormaha pipe, khali kechonghu forest pen, ador keso ahor kejun, multi-million hem kekim, asomar atum je sari sari crore atangka jitu apoisa gari kesolai, lapen abhere thangta konat lahom purti kave. A Delhi langoi, Guwahati langoi, Diphu kado. Nang jongsi ahokpet jitu rat aphan langpon pen keklem pute belek lang. Lahelo non abang ke, je itum chinitanglo je, la keduk kelak a-property amokha jongsi, itum a-property mokha jongsi, longle phelang jongsi pasang ni pute, isivet lo abidi abang ke, non alliance party, Diphu pen, jitu J I Kathar lo, APHLC pen, ladak abang ke kopilo ma, Bokajan abang ke Congress ahin pen lo, lake neli amat lo candidate, Roton Engti, District Congress President. Lapen jitu hadak Rongkhang abangke, haladak abangke Augustine Enghee lo, itum Congress pen lo, Amri abangke Bikram Hanse APHLC lo, lapen Howraghat abangke haladak pen itum aphan already angsong pen, AICC pen Sanjeev Teron aphan pilo, non ta under negotiation lang, je lata itum rat aphan pamanghu-i aphan bor-ilo, je mane inut bak chi-withdraw det pote, la-an sose kejoipo, la-an lo pote netum abangke longpho adin ta mek selok jok pen sitame haipo lo si netum matha ke. Nai ne video keklang tha, lapen POCSO case keklang pon ta, non BJP sorkar ahut si do, Autonomous Council along abangke ahokpet pulo pote, BJP sorkar kedo ahut abangke, ilitum Karbi Anglong atum aphan amahang pajudem temlo, halaso amahang kangmurji ke APHLC lapen Congress, jitu opposition alliance combine atum si puthot amahang murjipo. Lahelo nanglitum aphan chokdak alam, lapen rat atum aphan chiningri. APHLC pen Congress nelitum na bukang na de long pangrum pen on dak percentage on. Kedamtang BJP la-an kangtang. Di, last, kiba ta MP, MLA election sitame. Halaso ahut MLA election ini 42,000 kan. Lapen non last MP election ahut ke netum ke pu-an lo pote Congress atum ke di organization hisap abangke grassroots booth committee pu-an ke-ongpik adim abangke netum pali un-e. Office non ke ingtang kring lo along tira booth committee ta do-et, halaso booth committee do-et aphi lo pulote nelitum kerem ke adim asi ave athema. Hini a-vote last election pangrum ka do pute, itum non ta 7000, 8000 vote pen kehai. Lasi konat pensi kerempo, non abangke jitu a-candidate alam neli pupe, rat atum le pangsai na, BJP atum candidate alam sitame, rat atum thekprong lo chinilo, lasi rat atum pu apot vote kipi po bi. BJP atum vote kipi pekdet alam abang la, Himanta Biswa Sarma methang si kaningje. Tuliram Ronghang aphan itum kepon pinangkok abangke, longle phelang ke NC Hills pen Karbi Anglong si dochot. Tame itum longle phelang envekpo, UCC vanvekpo. Lapen anparta ladak kaphere meme alam abangke, je, pi apotsi Himanta Biswa Sarma lapen BJP aphan vote pinangne abang Himanta Biswa Sarma pudak lo ke. Je Zubeen Garg aphan ke murder lo, pathilot lo, hoitya kora hoise. Halaso hoitya kora apotsi netum jongsi nyay pithekthe pulote netum aphan rat atum pi apot lo vote nangpi. Tame vote nangpi nangne, nyay pithekthe pulote, akangsai pithekthe pulote, non ke pithekthedetlo. Laso aphi ke vote kipiji akam asi avelo. Non abang alangtum nyay ta avedetlo, Zubeen Garg aphan pithekthedetlo. Lasi nahok tame hala aphrang le police arloso soi me pa pathilot ta, hala ta nyay longle. Apak ta longle laso sorkar ke. Lasi nanglitum aphan chiningrilo, nanglitum hoi pen sitame, lahai message lepo pusi Karbi Anglong arat atum aphan, lapen chokdak alam, klardak alam, vaidak alam ke, lapu aningje si, neli non apor nanglitum aphan chethan chimut to, kardom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.